Nagosogeire omwancho murigere bigetaseni kendize TV bwaire bya omugaso obona ninde nagosemerya ngano gendete kuba gogo seseni wana boyo kwego kya nimero buri getaseni kendize TV kurubaga kete goikira chinga kibunechi asekegima yaragire chinsa gose cyaragire chinsa isano na ibere cyabona mugaso sengare ko bayingo kwarigania asenchere boikira no nyare ko bagingo osanga amona inche amayenga nyare ko baga gwate kagura chingongo ao imena isiko yorogongo rwagusinigo ngisaranstekergo kia Brighton makoria somugaso bono elio kwenekanga kwanyare ko bago kwemanya nganyare ko baga gwate ka inyore litaria nigongoro kwa Josephat Amisi nabo igongwera nande asechinga kitali chintambe nyara kwa bingo komanya mange nganyare ko baga gwateka. Karibu sana mwancho mwarigeri nyora boigo amaya ya mugasobo nabo yabwate gwetera se mitandao ya ito ya Facebook Ndize TV News Digital nabo gwetera YouTube Ndize TV News. Karibu sana nyarakoba gogosanga amona intenga nyarekoba kagwateka toko chaka kurwase county ya Kisii ase ensemo yabamenyi be county ya Kisii banyarekoba gwesokya nabo igo komugania omugabana be county ya Kisii Paul Simbarati nyarekoba gago tugutera aneno kongusana na kwa nyarekoba korokana sobwango iga gati yere omugabana omanyene anene nabo igo omochumbe bwe constituency ya South Mugrango Silvana Sosoro korenga nabamenyawo nigo batebere kitabauti echo nigo kirachikoba chikoirera anene omungusana nonye bwa magendero imeye county ya Kisii nonye constituency yo ya South Mugirango sabanta babakurwana gisegi osoro na arati tigabakora masikani abagusini ntutu abachorete kero omuntu akore ensemo yaye osoro akore ensemo muno Mugirango akonya abagirango na arati akonye Kisii county mune gavana Kisii county government Simbarati na etu burai mune gavana akora kana ngatara ranga ne gavana igakete garubo chumba buli bakurwana wa parliament na Nairobi tigabe gavana egokorera abante gasi adire na bamusie na bwa bantu twa moya tata kere kudire na barubarwane segi barwanira magendera ito atie kurwanira no mubungo kara ali bakubune kibakubuna tutamaiti Tokotikana roboti oruto skemo tweni gobono obotenenebe county ya Kisii bwanyare ko bogosege twa bosire anena borokia balia bebirasi bya ECD imeye county iyo eliokwenekia buna obokoreri bwabo bwanyare ko bogoikirana sebirengo bilia bigwendete gago kwana kurwa sensemo ya Kisii anene omo coordinator bwekembe gya ECD network Kenya oyo korokwane Tereso Charo nigo boigo atebire buna obokoreri obuwa bwali mu ECD nigo bore bwengencho anene gocha ansaborokiwa abakonyarakoba bagochaka chisemi chiabo chinga kibarabake nigo Teresa atebire kubwatekana no morobelio ekyombeke kyanyarakoba gekobeka nigo bono kyanyarakoba gekobeka bene omoyiga omaneno rachikoba gokubareta amo aborokiwa abugose aborokia abo baicd omoyego yuranyarakoba gochikoba gokorekana ime county ya Turukana uyurachikoba gokoreta abobwatani ime ya sector anene yechisemi eliokwena na amaigeri ao gati yabo gukwanira amagani aborokiwa baganete chinga ki bagenderete amone chisemi cyabo Marieta Nkoro Teresa Ocharo Moma naende igonde National Coordinator ECD Network for Kenya naende wetani ya yo igonde Senior Lecturer Kenyatta University Department ya Early Childhood and Special Needs Education lero igotwarenge amana abantu ba media litukoria lero asengenjo ye conference ya bana egochakoba ya Early Childhood Development Network egochakoleta amo abantu bonse bali bagokora aida bali bakorosia amachiko ya agwa affect ya bana bali bagokora research ya mangana ya bana bali basomereta mangana ya bana naende conference yege egochakoba aliase county ya Turkana naende etimu ye conference yega igere ngakorua serichiko amona obotuki kogenda aso ogokora mangana yumnata keire from policy and evidence to action a conference yega igotoli egochago gokorekana gochakira chitariki 12 mpaka chitariki 19 omotinyo saba aliase University ya Turkana University asomoche county ya Turkana
naende igonko arigania kero yomo korwa se chinsemo inye chia gusi mobe moregister gocha se conference yeiga gekogera inye kobwato bwanchani gochie sabana bake naye tutagete ase conference inye nayo korosiri chiko ligwa affect abana naye tutagete ase conference inye kore nayo korosia budget y'abana masomo y'abana afya y'abana naye tutagete ase conference ase igogonko barigani mwensi asobonge moregister nande moje Togosika mutwe obomo bwe byombe biri bitari bye serikali gose CBO imeyorogongorwa gusinigo byanyareko babigo chamo linda kwendekanga byanyareko babigo kwanera amaganio aria aganeiri erie byembe byanyareko babigo chakiwa nabwigo kwegendereria ase obokoreri bwabo bwakiralitiko bikoragwa amone kyombe keria kianguza Africa nigo boigo abakwaneri gosaba bwatane abanyareko bago ikirana somo yegoyo banyareko bakugikeria gatie byombe binge byanyareko bibigwe soki na chakiwa ebi bigenderete ko babikoriga kibesa ase chinjera cyabwenereti nabo igo koirera gukwaneka bobe kwebyombe byo bya CBO rero turiga igana ebikundi bya gusi kwana na bateba muna ebikundi bya gusi bibwata kinguru cyo koregasi lakini bibwata mechande menene ako wetera soko tanyora kibesa yo cyo koregasi yo konya abananchi asinginja iga beire gekogera ebintu kibesa kiriko rungumbu njirigo ikera ase ebikundi biribire ase county no na Kenya ngima abantu bakorega ase ya international development yani KNGO kibesa kiri njirigo ikera KNGO ya Kenya 90% kibesa kiri jigo tikara international NGOs wa Kenya bali bakorega ase nene mono bali bakorega ase nene mono ko somia abantu ba minta ase community iko bakwewa igendo gero kuna amatoronge gose token lakini nana bakorega ase nene mono lakini bali abasonga karo baligete ngumbu jinse chiabo batebete nango kora bali ne bikundi ebibeito lakini bagwikaga ya Kenya bagwika Nairobi nande bajenjia mangana yo kwanyora kigali kinene gikuru Nairobi kiko so bake binyoroime eyi etali buyaga ko rebi ase binyore ebintu bwate kigurupu cyabangina kigurupu cyaba abasubati ne kiyenjiyo kikwenda korega ase yensi nini Magaya serikali ya Kenya kwanza gosoma budget yabo entanga ni nyuma banyarita ko bakoiro bogambi bono nigo aba Kenya na barai abagena to ko bakubwatoka ebirengereri byabo kubwatekana amone budget uyo bwangoiga no yorwanirete kero kyobo chumbe ime constituency yabo machoge chache uyo korogona Frederick Mititi uyo nyareko bagakogikeria anene bali banyarire ko abakwamereria budget eyo ya serikali ya Kenya kwanza korengana Frederick nigate serikali ya Kenya kwanza neganite chinga kichabene linde nyare koba gekoreta uchumi ya Kenya sekerengo kelia kebwenerete nonye naboni go Fred kiatebire ogosalika kwa uchumi tali Kenya yoka kolinde nase ense yonsi nimanyete abantu abange bachakire ngolera balegoria economy ya Kenya nga nensali kwere na ndone nigo to usually to blame serikali yero ngone yaro yakolire amangana yo but inche mune kiongozi ndakere ko maoni ane na kutana no manyibwane nga ndo blame serikali because serikali kya jiro office na banywa bintu kene ngiri office igobona ikiri kibesa egerera ni serikali nakurane serikali ndakere kibesa na ndi serikali kuru ya mabuko ikuru kibesa asaba na inji egere makurani makora magandra imutagete igo I support a government period the financial bill. Of course, they come 100% perfect. Ni wata makosa bikebike, but at the same time, ito wata benga budget to balance. Ipa tikere ko balance. Oika bindo mente, bindo okay. Ega na rio era balance. Ete ekiwango kebekire budget ko eta serikali. Igo ebinde bigo porque mapa konga tikaraje economy hasta secretary tali Kenya yoka. Ni kesa na America to kabikira makuta egari tangi jora $30 joka ya roko beka $60 kwa majuri tanki igo first hand information niko ba nga nje asabote kama dinenya nyama goro ebangi program yae to nyenga ki ekare asini ko kolega tuma kwenye buni maswali
Togosuka mutumwancho murigeria omochumbe bwa constituency ya South Mugirango Silvanus Osoro nigesokire bene na goteba chitabauti echenyare chikoba chikorekana gati yaye no mugabana bwe county ya Kisii nigo chiareture kubwatekana no okugania obokoreri obuya anene ime county ya Kisii gati yabwe constituency ya South Mugirango nigo Silvanus yakwana aya gusaya kwani tayari tukore igoro chinga kyanyara tokoba koikerana omoyega bwa matanga ime constituency iyo ase ensemo endeni go Silvanus Osoro tebire anene chiburabure cyanyarete ko bachikoirera ogosieka kwenya gitari ya Nduru level 4 nigo cyanyarete ko bachikoretwa namaganio y'abamenyi ba enseme iyo ebaganeti buna obokoreri anene asenya gitari yenyarete ko ba ase kerengo kigoro nabo igo korwanira oboene beki machine ecyanyarete ko bachikorosigwa asenya gitari ya Nduru level 4 Mugirango ye Mbadebye gentekemo inche timbwate mechano na mwana ominto arati emechando mbwate na omugavana oito arati na ekere machine eri yaruse tugwigaria Nduru machine ekaratika tegeraria siko mweshimiwa aria mweshimiwa ndegerere emechando mbwate na ekere machine yaito yaruse tugwaria Nduru nko igorere ndi bakonya gukwana ryuka ngoma ite machine ya harusi go omaite machine entangani ya harusi tukune ya maino December ya kabere bagaza bakarusi ya umwana omotenyo kabere ya gatatu bagaza bakarusi machine yaba liko konya abasubati bebwatira neti bagateba nga ti machine ngetu abwata isato egemo esarigete eri enkoro eyende ne eri enyi yagore tuna World Bank ine bari kurusi eyende ne eri konya gokora onye ekego sarika ekonye bokongo mboyo mwata gete kurusi machine korunduru mware ko yire tago ekiagara no ne tago tebugati okorusi Nduru oye kobe etago aina na maswali na ko boli oli akawabwa basari mweshimwa getinda kwana na ne ntegete mwa konya mweshimwa getinda mwamanya taliere no muntu kokore gasi no mugavana tali umu MCA omuntu okoreta chibasari no mugavana iko gago faili manya tali getinda ntoyiwana ine no mugavana ofeili echingaki echechio omochumbo Silvanus Osoro nigo arrokanire boigo gakomochia oboteneneri bwa matanga ayanyarete ko bakwirero gwateka gwechiburaburu ime constituency eyo ya South Mugirango asanyare ko bagagoteba nigo okwena na kwa mabaga anene guchia ase abarayi gotanyarete ko bagokubwatiwa nonya nae nwanje goseti yanda abori mweshimwa getinda keregesene ro gukwana ga umakonga libaga nari gotaga nkwane ntake gosoka kuchiarika ikaransete ngombu yari koiwa lazima kama titiri otenga no aigambone igo bono pole last time mubugati protocol buya pole mubugati protocol mwa Osoro nane mumanya bono ko bana manyiringa na mo kokora bono ngoja kukinge bangete lidine bange egara mumulinde protocol gosebana bamindo mwangere libaga tokore koruga toeni omo ngina tosoke buya ay kero monta kwana ri kondo kero monta ikara lakini uko tena makombe ngota itikwaka nkio mugo jira matanga na makombe aseki nane muko be kangene ne dias nane bono na amanyirenga na mugo chaigo bono muri kucho chabigo asende teri kucho kunyarikana bono batimbaye kaba igo bana yabete buraburu ekaba omwana ominto getinda pole mugako minota atakere ko endi gwanjireria atakere ko endi gwabarayi bonse bachire bamweni na maskani ya manene na ariko baenje na ariko tenne ground ndebenga no kawo mujumba arakwana togotigana na roboti orurwaye omochumbe o South Mugirango Silvanus Osoro togosuka motwe abanyanyimbo imeya omochoki kuyu nigo babekire biara abakagirwa bubuibi bwechitigere asebo igo chitigere gwetania 50 na yamo ecyanyarire ko bachigotoka korenga n'abanyanyimbo abo nigo batebire chitigere chikonyora cya ikigwe ase cyale go chikoba chikonyenywa nabo igo enyama yichitigere chikoni wagochia ase echiro ya Dagoretti nonya nabo nigo abamenyi bense emeya kikuyu banyale ko
bagosabwa bake oroboti gochia ase ebituo by'abanyanyimbo ase abaranyare ko bagukagira enyama eyo yechibunda nyarire ko bagekoniwa. Pata habari kutoka kwa watu wa uchunguzi na pia watu wa community kwamba watu ambao wanaendesha biashara sakata ya nyama ya punda wamekuwa wameweka store mahali hapa kwa mzee ambao tumemkamata ambaye anaitwa Ramadhan Kiarie, na officers wetu waliweza kuingia kwa haraka na akaweza kuvamia hiyo mahali na akaweza kupata punda 51 ambao zilikuwa zimesanywa hapa ili kusafirishwa kwenda kuchinjwa na kupelekwa kwa market ya Dagoretti. Officers wetu wameweza pia kuendelea na uchunguzi na kukamata wale wengine ambao wanahusika katika soko hiyo ya Dagoretti ya nyama, na tayari wako katika korokoroni wakingojea uchunguzi malizika ufikishwe kotini. Pia tumeweza kupata karakana mingi zile sana tumeka katika hiyo biashara ya kuchinja, na zitatumika katika kuweza kupeleka kesi vizuri iweze kufollow katika koti yetu, na tunaomba watu wa kijiji na pia watu wote ambao kwa watusaidie katika kupambana na hii sakata, kwa sababu imeenea sana katika sehemu hii ya Kiambu County, hasa sehemu ya Ndeia na hapa Kikuyu sub county. Tayari kuna washukiwa wawili ambao katika mikono ya polisi, na pia kunaendelea kusaka nagoikira gumwancho murigereri bwegetaseni Kiandizi TV no toikire omweri wa mangana maya asenchire yo bwenge chinsa isano na ibere chebona mugaso nyora chinsa 10 ngomera na more amona Frida Kerubo asaya amona yanda mange togenda tokobato kubariganiria kurwa segetaseni geito Kiandizi TV gendera ko bagukwegokeria emeroberia ito egendera tokobago gochera ase enchire yo bwikira na bondoche buna babu mukongwe onyare ko bakwebanga kagima amona bagani baye asomoroberio rumba go asebalia bagendreta koba bakwegokia amenemoroberio orumba ngochoro nyare koba ukwegokia asenchire boikeranu oyo nyara koba kweneke ngachibi chamanelio gichago chira senchire boikeranu nigakoro kwa Abigail Nyanchameli taria nengoro kwa Josephat Amesi na koganeire oborigererio bya bwemeroberie kubwatia.